Hola amiguitos, bienvenidos a mi canal. Hoy les voy a enseñar el slime pegajoso que hice ayer, que es verde. Se ve como negro, pero es verde. Es muy lindo, es verde como claro y va quedando verde oscuro. Mi slime, nada más solamente son 2 ingredientes: ega blanca o transparente y detergente, que es el que lo pone pegajoso. Pero el mío estaba muy pegajoso y le puse el tal. Entonces por eso no está pegajoso y se me pegó una blusa, la tuve que botar. Entonces, y por eso tuve que echarle ese tap, porque si no se me dañaba, porque no le eché suficiente game. Pero como quiera, le estaba diciendo a mi prima que me ayudara, pero estaba pendiente de su slime también, porque nosotros hicimos afuera. Y por eso el slime está así, porque si no estuviera muy pegajoso. No. Y gracias por ver mi video. Muchas gracias. Y suscríbanse.